الرجيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له أرسله الله بدين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فيا عباد الله Kraja hamdi ko Allah azza wa jal ko ay talo yarachia sayale menor. Kraja hamdi ko Allah azza wa jal ko allo khargamenge te postinao masek Ramadan. Ko allo khargamenge era kakere namazia. Lo khargamenge o iftaria. Lo khargamenge sa o ibadetia. Hadica bukaya bute dobina ko Allah azza wa jal. Emodoleskra elhamdulillah o Allah. Ko vas uputingana mare kalbia, madam preku celo veš sjančne dur tutar, ama tu uvek dikea an amender tere rahmetea, na dikea tere pravdinaja. Se te dikeasne tere pravdinaja, katre belsine rađija kana tena postojina. Odoleski kakva mubarek dilea na salavatijem selamija, uprala maro primeri, učitelji, pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, upravo leskeri familiji, upravo ashabija,
upravo sao kola so dživdingja kale возвишиме порукенца, акаја дуњаја намуклен нисара вер, освен сар муслимајто. Очиту име пралаленем пењали. O islamsko umetja kale джумаја доđакерелада и палуни джумата ромасек Рамадан. Којту мендар користингјао масек Рамадан кои бадети нековел захвално ко Аллах Азза ва Джел. Садаляо Аллах Азза ва Джел си кавгјатуке ко борсјанлеске драгоцено емангло. Оква манушкова со науспингја ква масек Рамадан те поправинел поростање према Аллах Азза ва Джел, никако нас минела те нашалел и нада. Од дивесај тале англијамент, о ударајте обакере тале правде, никогаш на некасно, манушки и рангјовел ке Аллахе скоро дро. А мен сар муслимања, на неаме мам право, никас те увредина, хем те понижина, без разлика кокова хали тало мануш. Пралале, сведокија сјам ко Бож сигате на кљамен геомасек Рамазани. Воедно Рамазани представинела менге јек сликачала маро дживдип. А два значинела хана кля сигате о Рамазани, а два значинела хана кляда маро дживдип. О муслиманска калбија и тале тужна. Со раздели не на петаро масек Рамазани, ама воедно да ќе вер страни тале бахтале со правдингео постои бачаво масек Рамазани. Име катар мангавате кожнави прилика ки јавност за благодарност, вопште шуткаке кицелина. Сикавгенијек барон нивотари исламско култура. Опромене пошмингетовен ко пошукар. А ква беше разликујнела с непечачи паске, осетинела с непо мирисе Рамазане скоро. О джамати си кавела сине бари култура погото коговена сине од Дерсија. О джамати си кавела сине култура препуштар илјаде мануша ко прва дивесате равјаке колдинена сне погото ко Леле Тулкадр. А ква и тало само ек знако дикене Аллаескоро анав, Аллаескери љубов, сар коркори рединаамен ко Сафија, на не потреба некој те камшикујнеламен, на не потреба некој те пиштинеламен. А ква и тало и сила иманескери, а ква и тало мангипе Аллаескоро Азза ва Джел. Ќе вер стана пралалено масек Рамазани на кела менге сигате. Ама на карига и сијек тергјојве со требилате тергјова не поборе букенца. Чачи паско Рамазани на кля, аман торо девел на накля. А два торо Аллај со си неко масек Рамазани, о исто Аллај да тален пало масек Рамазани. Ту со Божајнеа сине Аллај Азза ва Джел ко масек Рамазани, о муслимани продолжинела, те обожајнел Аллахе Азза ва Джел о пало масек Рамазани. Пралале. Пало масек Рамазани пошминела чачи пасха мари чашутни битка. Шукар сине адава, кога дикаа сине прастаја сарте астала танко прво Сафи. Дикаа сне сар попаше теава ко прва Сафи. Шукар сине ада кога вас не порано ки џамијате астала тан. Шукар сине адава со уштаа сне да ке раќа коро намази. Амари се кирација сне сар посигате те дореса ко намази. Ама на канајтало пралален о испите право не мушенгор. А канајтало вактите дика кој тало чачутно, а кој си не о фалц. Дали пало масек Рамазани, сар со сигараја сне ке Аллаескере кера, дали адако вела менге навикен пало масек о Рамазани. Дали ко пало масек о Рамазани, чачи паске, амен дека пробудинелпе и истрајност ке Аллаескоро дром.
Pazinem falalen je kuransko ajet je pejgambere parnjakerja. Çigyale ki sekiracije. Canena kuayta va dvayeti wa'bud rabbuke hatta ye'tiyekel yakin. Em obožajn tere Allahe sađi kote navela tuke umeri. Agatar halovaje odmore muslimaneske na ne. Palo masek Ramazanja vela tuke postibe šov masek ševali. Pa pala dva a vela tuke averavere ibadeti. Pa vela tuke sabah namaz, pa palo sabah tuke pladne, palo pladni kindija, pali kindio akšami, palo akšami jaci. Non stop sam tuki službe Allahske azza wa jal. E modoleske koga pušle pejgamberi alayhi salam, ja Resul alayhi sili odmor e mu'minsko dušake. Ođeva pejgamberi skoro kovel odmor e mu'mineski talo koga pere duj prekadi kelko dženet. Odorige i talo o odmor. E mrza lenge na ne tan. O mrza boda ki dunja na ne uspešno. Isto da ajar znači nela prema Allahi azza wa jal. Nađaja ki buti ko prvi na ne plata. Nasjan istran Allahski azza wa jal. So šajte očekuj na taro Allahi azza wa jal. Prala musliman. Ko apazinea sine to posti. Pučea se najsitno bukjake. Ođave radingim paglumlio posti. Abe ođa harisa čadingim paglumlio posti. Abe ođa harisa čegjume moste bistergjum deka posti na paglumlio posti. A katar mangata kraftke musliman. Tu šajs nem te hajem te pije. Em so nate ker nikoj na dikelatu. So i tamo adva so i kerelas ne tu to prezno. Pazinjas ne to rok posti. Единствено со алакелас не теди свесност дека Аллах дикел. У манушана дикенату, ама сеан свесно Аллах посматринелату. То долеске прала муслиман. Требела те халове паломасек Рамазани. А два Аллах со посматринела си не тут ко Рамазани. Посматринела тут да паломасек ко Рамазани. Млачар коркори туке. So aqui que vengo com Allah azza wa jal. Em dica dva so ka kere tu telađa ili pak na ne telađa. Ili pak dali ka kera amendar halale na kna završindo Ramazani, to odmorinat dešujek masek, ej halale. Dešujek masek jek buti koga nathovjova oj rgja starel. Na ne sredstva i rgja so šajti kalel, ko kraj završinela ki djubr. Дали амендарка дозволина када дешуек масек това ки холи е Аллахе? Дали дешуек масек када разоте Аллахеске рекеренге? Дали дешуек масек бистра амаре Аллахе азza wa jal? Магар амаро калби те калотар амаре гюнахи. Прала муслиман. Не најбаро чорои бако на нету со те хасо те пија едве. Најбаро чороли пе тало те на кеј дуњаја, кога сарине ка мукентут, терен најпаше ка мукентут, кога со спремињанту ке пандата роджили пе гробо кинѓан, па мукенту ке паре дженазака, джија два мислињан те ноптовари неолем, кој крај бисердом муслиман. Дали поставинеа туке каква моменти пучиве, кој тало тора мал најшукаш? На нели најбаро чороло кова мануш кога мукела и дуња бизо шукар делија. А од најважна делија которока дори со коене тало торо намази, торо пости, торо зекатијем, торо шукар однесување. Бизо акала букјат халален, а мен сјам чоролипе. А мен сјам тогаш пув, тогаш амаре кокала чачи паске пред порингјове на ки пув. Дали мангеа то ветар адлама нуша која ка мукентут ко ка бъри, Аллах то братине опет туке ва кериндо, ема нуша бистергјанма, заменингјанма, ти фамилија муклетут,
те пријателја му клетут, те чаве му клетут, ама таа чонда си не туја ништо на неснете смениненти ситуација. Шуман шукар, сар со бистерјанман ки дуњаја, сар насинетот вакти манге, сам бистербај две мандар, една нема вакти, а е двете шунав. Торо оправдање, соске сјансне дур мандар. Шала муслиман. Ако додека комасек Рамазани, додека постинаја си, ако некој увреди неламе, ако некој провоцири неламе, ако некој акушеламе, амен тогаш и да наа леске сине ме постинава. Емна мангарте олман нисави расправија туја. Емна мангавамо постијачал туке те пагав. А гјаро муслимани по нашинела снепе додека постинела. Емо пучиви и тало далика продолжина. О Рамазаните делуинел ан аменде пало масек Рамазани. Дали по наодори рамен ковата радлате вакера продолжинава мере постибаја. Васи кливуми лекција постибаскери, на кувава ки расправија ни касаш, на замеринава ни касаш, си дава мантари белјаја, ема јарте докажна дека чачи паске, о масек Рамазани, а старѓа танко мрокали. Кала муслиман, пекамбери алиселама керела, си мелек јаква со Аллах тара два моменти кога ја ратингјален, ленгоро чекат на уштингјата ли сежда. 2000, 3, 4, 5 беша, ленгоро чекатало ки сежда. На ваздинге почеката ли сежда. Кој јо умулкијаме кога ковел проживе, джане накламе лекја со кавакере. وَمَا عَبَدْنَاكَ حَقَّ الْعِبَادَ. О Аллах, ема мен доволно тути бадети на керјам. Со каламаро джевапи. Качува Рамазанеа само, те радијаја качува, а каляки клюан галамаро Аллахи, која секо дивеса повеќе, која кој джунаја маре Аллахе аза воджел, кај сам ки споредба премо мелеке кола итале, он дженетлие. Одолеске пшалален, ма дозволинен која клад дивеса со авен англијаменде дивеса байламеске, те доджакерален хоља и баја, со нетрпени, со развод машкаро терне, ако шибаја накери бевафи машкари фамиле. Јектаро дивеса о имам Шафи, додека синеле дерси, ки пери халка, синеле јеклескоро талеб ученико која класнете Јунус, на хали лепе киек меселя, уштиња која јонузи таро меджлисен гелопески, дихено барипе алимескор, дихено барипе најбаре ходжаскор, а ква и тало джикосе кој која и клапе кибрджија, меденскете пера? Никак. Ов манзар камерно? Никак. Ракате кога уло, о ходжа, о професори гелоку ученико, на нелеске лач, на дикела два поценување, на дикела два понижување, хуѓалеске ко вас. И сиви побаро понижење кога ученико дикела пе професоран главудар, овла лошсардо на нели више лафи и будита ли јасно, а двајта лада најбари увреда те манглјанне каскан главомујте лепине, Иван колескоро билач пешу калипаја, таривачо само калорил комуј. Ојонузи на несоте вакерел. Тогаш имам Шафи какел, о Јонус, соске кеа холи, соске хољаје уштингјан, соске те раздвоинаме не келафеа, а е келафеске тој вел раздвоиве машкараменте. По о Јонуса насетњато дека вел шел лафија споинеламе. По наодори га кавакерел, а дали тало важно кој ка побединел или важно тало кој срекно каовел. Ема ква е тало туменге најважно, биринен товен срекња. Мукен ки страно чаломе о кибъри. Мукен адво шејтанија вела туменге векладно, еј ма попуштин. Тус деске слабо ли каове. Обарома нуш попуштинела.
Обаро мануш мукела во ида хатабахум джухала калу селама. Менге кога префрнено джахилио наупутиме, онак на селами управ менде не ковел. Права муслиман. Амен увек требела те мрзна о грешки, ама наде грешнико не. Исто агар пралален требела те джана дека. Ако насвало джалаки болница, од докторија према касте боринената, касар боринената, насвалеа или насвалипаја? Туда муслиман сен духовно доктори. Тути си тут проблеми о насвалите со итлотара два мануш. Насвало понашај со итло тарле скоро муј, тарле скоро понашај, а на те мрзине насвали. Требела това свесна пшалали. Сашу карнане. Ѓули сој ѓули, карои сила трујалат. Па пенглова, кога камангео ѓули, каманге до каро. Кога бигнена туке ки свекара о ѓули, најкалена о каро тар адијалу луди. Бара баркина, емо ѓули, емо каро. Јо добор нашли сабарите кера јек премо јек. А на нела ѓајбе бакала дивеса мере џематија те дикав. Од воиме шунава разводија те новен заедно, а чалбана на букја квава кергјаман ги агјаро, квава кергјаман ги опова. А тя случка десало коакте Муса скора алейхиссалам. О Муса родингјата ро Аллахи, о Аллах. Абе керала доа шајдите кере агјаро манушама те крем против манде Аллахи. Шајди бе мате крем манде Аллахи. Аллахи са сарво лески. Кава клеске о Муса. По ме мангина задним ги ме манушама те крем против манде Аллахи. По кој се анту? Кој се антуте на керен тут Аллахи? Леске пралалем. Олмас на овела байрами, те доđакера ходи машкараменде машкаро фамилие товел. Јазртало пала двате смиринету, ако најбаро дивето керма зунима товел. Или те дадеа те дјаја холите кере, те пралеа те пењаја. Одеске пралален, пребела това свесна мена джикланен и бадети им пало масек Рамазани. А двајтало постиле шов дивесата ро масек Шевали. Пекамбели алейхиссалам кава керел. Кој постинело шов дивета ромасек Шевали, те джанесар те постинга цело беш. Ма би се пралален какла моменти и сјамени дужност те дам ариса декатул фитр, кој тало чисти бе постаческе лескоро пости. Последно со шајти исплатнете риса декатул фитр и тало прете кодинел байрамско намаз. Пала два наважингјо вела туки. Ема катар прала муслиман, мангава ти известинавту дека недела и тало о фитр байрам. Ќе ја привода пралален, најнормално, кълдинелате саба намаз, сен байрамско намаз. Со и тало бут важно. Која дава диве сабота према недела, менињо вела о сати. Ема да не да кај од 2 сати ковел. Место дуј, ковел више 3. И автоматски да пралалем ова ти е намазенгоро менињовел. Осаба намаз, а дава дивека кълдинелпе, 5:48 минути. Повторинал, на е пуране сатеа. Онево сатија дава диве соковел, 5:48 минути. Додека обајлам намаз ка кълдинелпе, ко ефта ен 2 минути. Панда е пути повторинал. Базилинамен и керамен онево сметање на време со ковел сабота према недла ко 2 сати менињо вела о вакти. Те нагрешнен ти керентуме некој према опурано вакти. Аква е тало со требела пралален те овела менки годи. О джуля кавен беске ко поро намаз. На нете заптинален цело масек постинге, цело масек тумеге ифтари си фири керге, таро байрами на заптинар. О джулякавен по байрами. А окола мануша сокавен покасно, товен спремна те авен телем пеа или седжада, или пак некоја кеве,
Kad ja privoda me obratim Јуманџик и општинаџик градоначалникот ко преседавачи Совете скоро исто, те обезбеди на мене шаторија. Елбет према сардикако телефони наводно лакна тој бршима да вади. Аллах нека награднала кале пшален, што нашна ке муслимани повена месаж по Сафија, која со исилен се кирација, ачало бајрам намаз емачало муслимани. Ко краја чола манге пшалан те крафту манге доваја ко Аллахи Азza wa Jal. Аллах те прифатинел томаре уручија, те прифатинел томаре зекјати, те прифатинел томаре садекатул фитр. Јавно заблагодарно, со никогаш томаре оџани ранген, со јавно одазивинген тумен, те одржнени џамија, томаре зекјатенцар, томаре садекатул фитреа, Иншалла телено дуи себапија, одржливе Аллах скоро кер, емо себапија зекјатескрен садекатул фитр. О манги пе котомаро кер нека завладинел, о имани најман по котомаро калби нека овел. Кера довако Аллахи Азza wa Jal, панда бут Рамазањате доџа кера, сари не агјар са сосјан, нијек мате фалинел машкар аменде. Аллахи Азza wa Jal тара кел томаро састипа, емо састипа сајен на сваленгор. Кера довако Аллахи Азza wa Jal, оборчија тарамале кера нека цидел. Кера довако Аллахи Азza wa Jal, Аллахи томаре максимен нека ракел. Аллахи нинге ко куртудибе нековел, ем која кала моменти апшалален, амаре најмангле, кола со на не машкара менде, те споделина е байрамескери лош, бахталибе, амари довако амаро Аллахи тало, о Аллах, кер ленгоро байрами товел, торо лафи, коте кава кере.